Kumpipate Nihna bung 5. Naaman hihdamna. Syria kumpipa sepaih heutu Naaman Toupan Syriate humbitpa a a zat ziakin a pu ngaihin thupi leh zahtakhuai tak ahi. Amah mi hat ahi laia himahleh a phak hi. Syriate a pawlpawlin a kuankhia ua, Israel gam apan numei naupangnou khat salin a honpi ua, aman Naaman zi na a sem hi. Aman a pi kiangah, Samaria a om zawlnei kiangah ka toupa va hoh leh china ing e. Aman a phakna hihdamsak ding hi a, a chi hi. Mi khat a va lut a, a toupa kiangah, Israel gam a numei naupangnou in huchibang khachibangin a gen, chiin a pu a hilh hi. Syria kumpipan, Va hoh hen aw, Israel kumpipa kiangah lai ka khak ding, a chi hi. Huchiin a pawt a, dangka sik talent 10 leh dangka engkhal 6000 leh silh leh ten kikhenna ding 10 a keng hi. Huai laikhak Israel kumpipa a va pia a, huaiah hiai a gelh hi: Hiai lai na mu dia, ngaiin, ka sikha Naaman a phakna na hihdam dingin na kiangah ka hon sawl hi, chih. Israel kumpipan huai lai a sim a, hichi a hong hi a, a puan a bot kek a, Mite that thei a, hingsak nawn thei Pathian ka hia, Pathian hia ka hih? Hiai miin a phak hihdam dia ka kiangah a hon sawl mawkmawk. Ngaihtuah unla, ka tungah thusia a zong hi, chih thei dih ua, a chi hi. Pathian mipa Elisha in Israel kumpipan a puan a bot kek chih a na zakin, hichi a hong hi a, Bangziaka na puan bot kek na hia? Ka kiangah hong pai leh a ke, huchiin Israel gamah zawlnei a om chih a thei mai ding, va chi dingin kumpipa kiangah mi a sawl hi. Huchiin a sakolte leh a kangtalaite toh Naaman a va hoh a, Elisha in kong bulah a va ding hi. Elisha in, Jordan luiah sagih vei va kisil inla, na sa in ngeina a pung nawn dia, huchiin na siang ta ding, chi dingin mi a sawl hi. Himahleh Naaman a heh mahmah a, a paikhia a, Ngai un, amah mah ka kianga hong pawt dia, a hong ding dia, Toupa a Pathian min a sam dia, ka phakna tungah a khut a koih dia, ka phak damsak ding eive, chi mah hi ve ing in, a chi hi. Israel gam lui tengteng sangin Damaska kholuite Abana leh Pharpar a hoih zaw kei a hia? Huaite a kisil in ka siangthou thei kei dia hia? A chi hi. Huchiin a kihei a, a heh mahmah in a pai hi. A sikhaten a va naih ua, a va houpih ua, Ka pa aw, zawlnei in thil haksa tak hon hihsak dek leh leng na hih mai kei dia hia? Va kisil inla hong siangthou in, a chih pen hih zawk tuak lua hilou maw? A chi uhi. Huchiin a hoh suk a, Pathian mipa gen bangin Jordan luiah sagih vei a kidiah a, huchiin a sa naungek bang a hong hi nawn a, hong siang ta hi. Amah leh a heute tengteng Pathian mipa kiangah a kik nawn ua, a ma ah a va ding ua, aman, Ngaiin, Israel ah lou ngal leitung tengtengah Pathian a om kei, a chih ka thei ta. Huaiziakin tuin na sikha vualzawlna la dingin ka hon ngen hi, a chi, ka hon ngen, a chi hi. Himahleh aman a kiangah, Ka omna Toupa a hin bangin ka gen ahi, bangmah ka la kei ding, a chi hi. Huchiin aman la dingin a ngen a, himahleh a ut kei bikbek hi. Naaman in, Ahihkeileh kei na sikha sabiltung nih puak khop leitang hon lasakin, tu bansiah kei na sikha Toupa kiang kia ah ngal lou halmang thillat leh kithoihna himhim pathian dangte kiangah ka lan nawn het kei ding hi. Hiai thil ah Toupan na sikha ngaidam hen, Rimmon in ah be dia ka ban a kingai a, ka toupa a lut chiangin kei leng ka kun sam a ngaih chiangin Toupan hon ngaidam hen, a chi hi. Aman a kiangah, Lungmuang takin pai in, a chi hi. Huchiin a kiang apan a pawt a, gamla lou a pai khe man hi. Himahleh Pathian mipa Elisha sikha Gehazi in, Ngaiin, ka pu in Syria mi Naaman thil hon tawite la hetlouin a paisak mawk a, Toupa a hin bangin ka gen ahi, ka va delh dia, a neih bang hiam bek ka va la ding, a chi hi. Huchiin Gehazi in Naaman a delh ta hi. Naaman in kua hiam in a delh a muhin na houpih dingin a kangtalai apan a kum khia a, Hoih vek na maw? a chi hi. Aman, Hoih vek mah e, ka pu in, ngaiin, tu mahin Ephraim tanggam apan zawlneite tapate lakah tangval nih ka kiangah a hong ua, amaute dangkasik talent 1 leh puansilh kikhenna ding nih pia in chih gen dingin a hong sawl hi, a chi hi. Naaman in, Khamuang inla, talent 2 la ve, a chi hi. Huchiin la dingin a ngen a, dangkasik talent 2, puansilh kikhenna ding nih toh ip nih ah a thun a, a sikhate nih a puasak a, ama ah a paipih ta uhi. Tang a va tunin a laksak a, a insungah a koih a, huchiin mite a paisak ta hi. Amah a lut a, a pu ma ah a va ding a, Elisa in a kiangah, Koi a hong kipan na hia, Gehazi? a chi hi. Aman, Na sikha koimah ah ka hoh kei, a chi hi. Aman a kiangah, Nang mu dia, kangtalai apan huai mi hong kum laiin na lungtang na kiangah a pai kei a maw? Sum, puansilhte, olive huante, grep huante, belamte, bawngtalte, sikha pate leh sikha nute lak hun ahi a hia? Huaiziakin na manphak nang ah belh dia, tangtawnin na suante ah leng a belh ding, a chi hi. Huchiin a omna apan vuk banga ngouin phaksa in a pai khe ta hi.